Wel, mae'r Wobr, wrth gwrs, yn Wobr hen erbyn hyn, 5 mlynedd ar 20 o flynyddoedd. Ac y peth mawr am y Wobr yma yw, mae'n dod o ffynhonnell preifat sydd yn wahanol i'r arfer yng Nghymru. Roedd Richard a Rosemary Wakelin yn gymeriadau hoffus iawn iawn yn y ddinas yn Abertawe. Y ddau yn artistiaid, ond hefyd y ddau yn awyddus iawn iawn bod pobl Abertawe a'r cilch yn gallu gwerthfawrogi celf o Gymru. Y peth allweddol am yr arddangosfa yma yw ei amrywiaeth. Mae'n cynnwys pob math o beth, pob cyfrwng, pob artist, pob peth. Rhaid bod yr artist yn Gymreig mewn rhyw fod na'i gilydd ac hefyd ddim yn cael ei gynrychioli mewn casgliad celf gyhoeddus. Ar wahân i hynny, oedd hi'n bosib dewis unrhyw beth ac mae hynny yn cael ei ddangos yn yr arddangosfa yma.